Hello everyone, Kolkata tazi first day hai. Rumola ahiye fresh soy breakfast korilo. Tasa all of the hulu. Hulpine etiako dress korisu. Haman ulai jao boli habisu. Kot kot jao ami. Dekham bar apnar kot. Video tu hikal ke sai thakibo. Ami aso Shialda boli jaga atubar. Ekdam hotel khandam rasta kakhate aso pura goye aso basta. In a gorom, like I said, road to Nigeria, man, they are gorom. I'm in Takajagapraja, Ikupa Kahisu, Pascon Man, Mane, City Bus Halabalaga. I'm in Jaku Vex Museum, Nazam, Iko Park, Con 230 Kule, I'm in Etabazatai Paisu, Eta Etabazse, to Hakane, Pablo. Vex Museum to sort as a the head to put on the side of the house. Vex Museum of Humor, Pete Puja to Korea, Kan Yatami Goodly get Haki Vodiba, A2 Sam, Nova Eco Park Santo Goodly was one of. Vex Museum Humahi first to the card the Kiluson. Yeah, I say Mahatma Gandhi. Aru bohut ase. Video to hekal ke sai thakibo. Ejon hoise Ramkrishna Paramhans aru eya hoise Aurobindo Ghosh aru kakhote ase eya amar Swami Vivekananda aru telukor opposite ase Mother Teresa eya hoise Sister Nivedita. Our logo says Sharada Ma. Yeah, it says Sharada Devi. Aru, ejon kun hoy dhoriba parise nebar. Yeah, it says Rabindranath Tagore. Teo bohi ase, kitab bohi ase. Aru iya hoise Pranab Mukherjee. Aru teo kakhot ase iya hoise Dr. B. R. Ambedkar. Aru iya amar Subhash Chandra Bose. This is Jagadish Chandra Bosur Murti aru ea Satyendranath Bose aru ea is Albert Einstein ee jonok dekhi to apnalke hokolwe sini paise sage amar cricket player Kapil Dev logote ase Sachin Tendulkar. Yeah, he says Saurabh Ganguly. Aru yeah, he says Virat Kohli. Where he saw footballer section. Yeah, I say Messi aru Maradona.
কিছু গানৰ ছেকশ্যন এ আছে মান্না দেৱ আৰু লগতে আছে হিমন্ত মুখোপাধ্যায় আৰু লগতে আছে আমাৰ কিশোৰ কুমাৰ আৰু লতা মঙ্গেশকৰজী। এই অংশটোত আছে বলিউডত থকা বিভিন্ন জনৰ মূৰ্তি মিথুন চক্ৰৱৰ্তী অমিতাভ বচ্চন এণ্ড মাই ফেভৰেট শ্বাহৰুখ খান আৰু ডবং ষ্টাৰ চলমান খান। কি পাইছে দুটাকে গান শুনিলো কিন্তু মই এজন ছিংগাৰকো চিনি নাপালো। গানটো শুনি মই এনেই এক্টিং কৰি আছিলো। এতিয়া গ্ৰাউণ্ড ফ্ল'ৰলৈ যাব লাগিব, তাতো কিবা আছে চাউণ্ড গাবলৈ। আৰু এইফালে আছে হলিউডৰ বহুত কেইজন এক্টৰ এক্ট্ৰেছ যেনে মাইকেল জেকচন, হৈছে ব্ৰুছলি, সদায় আছে জেক স্পেৰ, জনি ডেপ, এয়া হৈছে ঈশ্বৰ চন্দ্ৰ চট্টোপাধ্যায় আৰু লগতে আছে ঈশ্বৰ চন্দ্ৰ বিদ্যাসাগৰ। আৰু এয়া ৰবি শংকৰ আৰু তেওঁৰ কাষতে আছে ৰাজা ৰামমোহন ৰয়। এতিয়া আমি যাম কাৰ্টুন জোনলে, হেৰি পটাৰ, মোটু পাতলু কি জৰি, ছোটা ভীম কেৰেক্টাৰ, ও মাই গড মিষ্টাৰ বীন, মিষ্টাৰ বীন, ছোটা ভীম, ও ডোরেমন, ডোরেমন, মজা লাগিল। ভেক্স মিউজিয়াম লৈ আহি পিনে প্লিজ আপোনালোকে যে কলকাতা আহে প্লিজ এবাৰ হ'লেও আহিব। এতিয়া আমি যাম আকৌ ৰিটাৰ্ণ ইক' পাৰ্কলৈ, কাৰণ 2:30 খোলা কথা আছিলে, এতিয়া 3:00 বাজিয়ে গ'ল।